Kala ni Kiona. Ate. Kiona, ate. Kiona. Ate. Kiona. Ate. Siya. Mama. Kiona, sabihin mo, grandma. Wag yung buhok ko. Kiona, sabihin mo, grandma. Sige, ano? Napakabait naman ng batang ito. Sabihin mo, grandma. Kiona. Grandma. Si Kiona, Ay, si Kiona, Kiona. Kiona. Hilot. Aray. Sakit. Grandma. Bang. Nang-iilot ka. Aray. Sabihin mo, grandma. Kiona. Huwag ang buho ko. Kiona. Ado. Nagagalit na si Kiona. Kiona. Ate. Bakit nagagalit ka? Sa bunot ako. Ang gagalitin sa bunot. Ano? Buhok yan? Nakakunang buhok. Ang galing naman ng Kiona Kaya tatapon natin. Buhok hindi yan pwede laruin. Kiona. Ay sus. Hindi baka may suboy ko. Oo. Yung ginawa sinabunutan. Ay, si Kiona talaga napakabait. Kiona. Tama na. Gumana si nanay na kaya ka na. Kanina pa nga. Kiona. Umalas tres. Kiona. Alas 4 mga. Maaga, alas 4. Kiona. Ate. Ate. Kiona. Yes, Kiona. Kiona. Tama si Grandma, nagsasayaw na. Mag-tiktok tayo. Pakita mo kay Kiona. Pinapakita ko, hindi sasabunutan ako. Tagilid-gilid mo. Oo. Sinasabunutan nga ako ni Kiona. Hindi, sige ni Kiona. Pakita mo kay Kiona. Ano, nabunot si Kiona. Yan, Kiona. Hi. Yan na nabunot ikaw Kiona. Ay, si Grandma Grandma.
Nakaino ka na ng peno. Peno, Vital. Pino. O, sabi mo sa mama. Bring your